السلام عليكم تو الموند، كي راكم دايرين؟ صافا. حنا راه عندنا سميشه شابه شابه شابه. هيا انا راني خارجه وانا والمسيو ماشيين نضربوا دوره. الصحه بخير، لا فامي صافا، نتوما راكم معايا، انا راني الحمد لله صافا. سم الشابه دو روبو. هيا خرجنا، انا ماشيين ورانا ماشيين مسيو. كي راك المسيو ديجا؟ لاباس هايا المسيو، هيا مزيه. كي راك هايا؟ كي راه المسيو هايا، انا راني هايا. ايوا رانا ماشيين. عجبة ليها بريكو ديبو ولا؟ هيا نمشيو لبريكو ديبو. هذا سي بغي فوالا البريكولاج نمشيو لبريكو ديبو، ندوكم معانا. ماشي تحويسه هذا غير بريكو ديبو. نمشيو نشوفوا اش كاين. فوالا جا الحمى شويه سميشه وكوماس الربيع راه قريب يجي. هيا نعطيك ان بتي بو لي طرافو، اون فا ايسيي داتاكي ان بتي بو لي طرافو دور. Voilà, ouais. Donc on va voir, il y a quoi. On va voir si on trouve une bétonnière, si on trouve Brouette. une brouette, une bétonnière. حديد. On a noté. الكاتب كاع شخصنا. Elle est où la feuille? لا في جزء ها هي هادي. سير رانا كاتبين bétonnière ou brouette, une palette de blocs à brancher, fer à béton, ciment tu prends pas maintenant. فوالا ها هما لي بيطونيير. كاينين صغار، حنا رانا باغيين وحده كبيره ولا موين. Moyenne. اون موين. هادي التحتانيه 160. وراها هادي وسطانيه ولا تاليه ولا تحتانيه؟ Je sais pas. تحتانيه. Voilà, شوفني هادي اللي فيها هذاك الموتور. وخاصنا بغوات تاعنا قاعد تصدت ونقلعش دبوه تاعنا، كان غير برا مقيوسات قاعد تصدت مسكينه. بالك لا كاين داخل ديك سي كاين داخل ديك النهار تغابل كي جينا. هيا نشوفوا واش عندهم. on va rentrer en voiture. Ah, tu rentres pas en voiture? C'est un camion qu'il faut que je loue. Ah bah ouais. ها هما لي بروات. Il y a tous les prix hein. Ils sont là. لا هادو شتهم 15 يورو. هادي شتا هي؟ هادي شتا هي 15 يورو؟ On avait marqué 41 €. C'est là 43 €. Brouette montée, pain, rond, gonflé, 41 €. Gonflé. Tu veux me renseigner à l'intérieur pour savoir? Hein? Et après, il reste pas mieux. C'est la pierre. 35 €. هادي شابة اللي منها. Ouais. Ah, les deux mêmes. C'est les deux mêmes. C'est les deux mêmes? Ah oui. Ah ouais? Ouais, les chauves, 35 €. Ah non, moi celle que j'ai vue, c'est pas ici. Je t'ai montré moi. يا والله العظيم لي travaux, ça finit jamais. احنا مناش خصنا 5,90 €. نقول موزايك. Ah, 5,90 € la pièce. Je trouvais que c'était pas cher. Ça m'a étonné. C'est parfait, des clics-clacs. Les sols.
parquet. Moi, c'est ça que j'aime bien. J'aime bien venir ici. Nous informons notre aimable clientèle que votre magasin Ah, Khaït. au Chalzeux est ouvert tous les dimanches de 8h à 13h. Ouais, c'est ça qu'il me faut. Avec le porte-placard. كيراكم؟ صغيرة. petite. Elle est petite. Ouais, مليحة elle est belle. Elle est belle. Ouais. هذه تاني تخلص عليها لي زامبو. Ouais. عندك فيها هنايا هكا. Ouais, elle est bien. Ouais. فيها هكا هنا. مليحة. Ouais. Voilà, comme ça. Ouais, mais l'hiver, elle tiendra pas longtemps. Hein. Parce que 5 mètres carrés, elle fait 4,95 €. Non, elle fait 195. 8 mètres 50. Elle est vendue, Ed. Ouais. Ouh, Ouais, hein. elle est vendue. Mais jardinage, il y a l'écorce de pin derrière. D'accord, on va les faire à tous. Et J'arrête. puis là où ils vendent صوالح جارديناج هم مبلعين. فعلي على فرفوي خاصني نشوف حاجة فلقيتها لم ألقاها. طونبي. شلاش بزاف صافي سكر. مشينا لبريكو ديبونا كوموندي سلعة غدوة يفون نو ليفري البيطونيير والسلعة والحديد والسلك السيما ابخي قالك. خاصنا طابلة حسنا طابلتنا صغيرة بزاف كبيرة هذه تجي تحت في التيغاس تحت C'est ça, on a fait ça à 700. 29. 29 c'est le fauteuil. لا 29 ندي هذا خاصني صالون جاردان. هذا الحي يشتهى هذا غبهتو الجود بالانس فوق. مي سي كوستو ça. Ah, je sais pas, on pourrait se voir devant. Non, le vent, non, c'est costaud. Oh, c'est où est-ce que C'est j'habite vrai moi. Ah, C'est sûr. ouais. Mettre des... Si, je peux te dire là. Mais c'est pas mal. Là, on a barrière qui m'a un salon de jardin. Et on va voir. C'est pour ma terrasse, je veux un salon de jardin. Moi. Mais il est petit, Hada. Non, moi, je vais en angle. Hada. Salon عادي حطه. 500 € comme il est. Avec la table. السلام عليكم. كيفكم دايرين؟ آية صحة بخير لاباس tout le monde va bien. حنا صافا الحمد لله. on est en fin de semaine. سميشة راكم تشوفوا فيها ضاربة فينا ديريكت. comme ça voilà c'est mieux. donc on est رانا خارجين faire 2-3 courses. avec ce beau temps بدكم معانا الحارة شباب. نتوما الحال كرا عندكم السم شنو كي دايره الحالة عندكم؟ حنا هاد السيمانة ياك بلو دون سومان الحال دفا يفي بون في شو Un peu devant Lyon. ان بو دوفون اليوم شويه ريح. ما جافي رامني مون بوني ساعه دون لا فواتور الحال مليح بصح برا شويه ريح بارده مي سينون Dans l'ensemble, ça va bien. dans l'ensemble ça va bien, on n'a pas à se plaindre. Avec fin février, on n'a pas eu Un grand froid. un grand froid, non. لاباس ورانا لاباس والحمد لله.
شاء الله كاع راكم بخير وكاع راكم صحاحينكم وكاع راكم غايه والامور ماشيه بخير ونتمنوا الخير لكل واحد ان شاء الله يا ربي. فوالا ندوكم معنا ضربوا دويره. J'avais prévu un petit repas à nos وليداتي ce soir. Un petit repas léger, donc je vais le partager avec vous. Et puis je vous dis, قعدوا معنا. Non, wow. Ah ouais, bah. ويا واحد الريح راها باردة باردة باردة. الشعر طلع للسما صاي. Allez, on a fait nos courses à grands frais. Allez, on est parti. Les magasins sont tous fermés. Chose sport, c'est fermé. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. كلشي راهم بالله. كسكات حسن. Oui. Oui, regarde. Oui. Avant, il y avait un monde fou. En plus, on est samedi. C'est qui? Ah, il ne travaille plus. Il ne travaille plus. Ah, détruire. La boulangerie, tu m'as الكرش. ماتي كلشي مبلع. Eh bien, on rentre. Ouais, tout est fermé, Jules. Les magasins, subhanallah. C'est mort. C'est mort, c'est mort. Ouais. C'est quoi? Hada? Ah ouais. Et c'est quoi? Un palmier? Non. C'est du Japon. C'est beau. C'est l'olivier. L'olivier, il est pas cher. Celui-là, Hassan, il est petit. 25 €. L'olivier. Ouais. Ça va, le tronc, il est pas... Ça, j'aime bien, ça. Palmier, voilà, c'est ça. Mais il faut marquer son nom. J'adore, Hassan. Un palmier. Il m'a dit, comment il s'appelle Pierre. Il m'a dit, Pierre il faut marquer ce que tu veux. Ouais, là, moi, je connais Comme pas ça, beaucoup moi, je les peux plantes. donner... Ah, Enfin, moi, je veux moi, des palmiers, je veux des arbres fruitiers, je veux des plantes à... bah, il faudra qu'on marque et on lui dira. moi, c'est mon coin préféré, c'est le jardinage. Il y a des citronniers. C'est ça, les lauriers. Ben, c'est ça qu'on avait. Ouais. هذا اللي كان عندنا. 7 €. Bah ouais, c'est ça qu'on avait. J'ai واحد. Un grand. Voilà, on a acheté de la terre, شرينا la terre. وهذا 3,99 €. Voilà. هي مزية جينا pas pour rien. Ça c'est quoi? Un cerisier. Ah, moi c'est ça que je veux. خايتكم راه فرحانة شات لي بلونت وانا نموت على حي اسمها لي بلونت. Oui. Elles sont belles. Oui. شرينا ان سوريزيي. Oui. شا شرينا؟ Un prunier. ان برونيي سوريزيي البرقوق ولا وحده فيها برقوق ووحده لي سوريز. وشرينا دي شويه. Oui, plus une plante, شرينا ان لوريي. un laurier. Et encore مازال خصنا لي بلونت. خصنا دابا نقرطو هذاك التيران كاع بلا تير. الحمد لله غير الصحة غير بشوية كل خطوة نخطفو حاجة. هذه هي اون في نو كورس كملنا.
الريح بارده ياك وي السمش خداع الريح بارده مزيان لبست انا بول ايبي ريت شويه مليح صافا. On a acheté les plantes, on a fait 2-3 courses à grands frais. شرينا لي بلانت تاعنا، شرينا برقوقه وشرينا سوريزي تاع اللي يدير الحب الملوك وشويه دي بلانت واحد اخرين. شرينا التراب اللي يجي معاها التيغو. ايا ونتكلوا على الله. مي بلانت تا واحده لا بيطونيير شلاها. اي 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 اني عاودت وليت معاكم. جي في ان روبا لوليداتي، ان روبا ليجي باسكو تقهووا قبيله، درت شويه كاطو، شربوا القهوه، قلت مش ندير لكم العشاء. سمحوا لي راني اون بيجاما، سي لو سوار، سي لو ويكاند، سي لو سوار. دونك بغاو دي تاكوس احامي، دونك درت لهم دي تاكوس غير من هذا الخبز. انا نشري هذا، نشريه هذا شي تاع من كارفور مي ينباع بارتو سبيسيال كباب. درت فيه الشاركو، درت فيه لي اسكالوب. كاين اللي درت فيهم فلفله مقليه وبصله مقليه و فروماج غابي دي فريت. طنجوي نحل وحده ونوريها. اي كي قدام لا نبلع ندير فروماج غابي، ندير اون ترانش دو فروماج تاع ساندويتش. صافي بو كوم سا حامي. ايوا ساهل، سي ان روبا ليجي خفيف مي ما يكونوش جيعانين. فوالا ريغاردي. فوالا هذا راني درت فيه دي بوافرون روج، بوافرون فير، بصله، فريت، اسكالوب. بور فيرمي انا ندير فروماج تاع لي ساندويتش كومي دون لي زامبورغر، ندير كيما هكا باش يجي مويلو ويجي شباب. فوالا وندير هادو تشان جو مونطري اوفير. ريغاردي ندير فوالا. ايوا نديرهم يحموا. جي في بتيت سالاد خفيفه. جو سي لي زونفون ما غاديش ياكلوها. اون فينيغريت. Bon, ça c'est mon assiette. De l'eau, j'ai fait un jus fraise, framboise, kiwi, pomme. Pomme que nous avons commencé de belle chouïa, pomme. J'ai rajouté une cuillère de confiture parce que chouïa quand Hassan ou le ma. Et j'ai mis du coulis de mangue. Coulis de mangue qu'on a un peu de fruits. Aïe, on a des liens. Allez, t'appelles les petits. On mange. Et puis là c'est l'extérieur, voilà. Donc la vue le soir, qui est juste magnifique. Voilà. Allez, la pleine lune. Voilà. هي هذه هي. La prochaine fois, je vous montrerai la suite. Je partagerai avec vous la prochaine fois des recettes et puis je vous dis salam alaikum, talou fi rwahkom, passez un bon week-end, une très bonne semaine. Je vous embrasse. ونقولكم نبغيكم بزاف ونسلم كاع عليكم. Et à la prochaine, Inch'Allah. Salam.